Arestado ang sarong lalaki sa pigkasar na bypass operation sa barangay Luna, Candol, Gubat, Sorsogon, alas 6:15 ninbanggi ka na kaaging Martes, Setyembre 17. Pigbisto ang sospek na si Rafi Drio E. Gonzales, 24 anyos, may live-in partner sarong bagger sa tindahan, asin na sa dandikan barangay Ariwan, parehong Banwaan. Narecover sa posisyong kan sospek ang total na 805 gramo nin pinaalang na dahon din marijuana na may street value na 80,500 pesos. Sigun kay Investigation Agent 5 Adrian Fajardo ang Provincial Officer kan Pedaya Sorsogon, labis sarong bulan manindang pig-monitor ang suspect na pigkukonsiderar manindang bilang high-value target. Base po duman sa initial interview ta after the arrest, kung sa inyo pigkukuha ini nga kanini pigpapabakal niyang marijuana, ang sabi niya is may pig-orderan siya duman sa NCR at ang mood bomb po kay ni kan kan pagpaabot kan marijuana digdi sa iya sa Sorsogon is nagagamit mo po itong sa iyang supplier ining mga logistic forwarder. Dumang po pipadara yan sa logistic forwarder at i-claim na lang niya digdi sa gubat. Pagkatapos niya po na mag-send ng payment duman sa iyang supplier, ipadara niya naman po ining marijuana through the logistic forwarder na available po digdi sa gubat Sorsogon. Padagos man na sa tuyang pag-coordinate sa mga logistic forwarder or shipment courier digdi sa probinsya para po igwa kita kay estratehiya kung paano ta po mamomonitor sa mga bagahe, sa mga shipment na pigpapaabot digdi sa probinsya kan Sorsogon para po ma-screen ta po at na po may pakalat ining mga marijuana. Duman pa lang po ma-identify ta na kung arin duman sa mga bagahe or shipment ang igwa ki mga laman na illegal na droga. Matrayong pong nadakop ang sospek kan pinagsararong puwersa kan Philippine Drug Enforcement Agency sa Sorsogon Provincial Office, Police Drug Enforcement Group Special Operation Unit 5, Regional Police Drug Enforcement Unit, as in First Police Mobile Force Company, Sorsogon Provincial Office. Makalihis ang pagkakadakop, pigdaraman ng sospek sa ospital para sa physical as in medical na eksaminasyon. Panawagan ko lang sa publiko as in mga kababayan tanig sa probinsya kan Sorsogon, ansa indong PDEA Sorsogon, katuwang tapo digdi so Sorsogon Police Provincial Office atong Regional Police Provincial Office, ang satuyang mga tropa sa Armed Forces, tarabang po kami sa pagmomonitor kan mga illegal drug activity digdi or sa mga personahe na padagos pa man na nag-engage sa illegal drug activity. Kung madulong po sila, dakol po ang estratehiya ka na sa indong law enforcement unit para po ma-detekta ining sa indang mga modus operandi. Arag nga po kining illegal drug transaction sa marijuana na kung saan po mga madudulong po sa mga personalidad na imbilto digdi. Pero po dahil sa estratehiya technology na provide sa tuyang gobyerno, sa tuya pa ining na-identify. Kaya panawagan ko po sa mga kababayan digdi sa Sorsogon na dahil na nanggad po magporbar o dahil na makipagsapalaran na magpabakal sin illegal na droga kasi maabot po sa panahon kung bako pa mampo mo niyan, maabot po sa time na abuton mampo tinda abot sa tuyang bata. So umiwas po sa paggamit sin illegal na droga, umiwas po dahil na po magpabakal ang imbilto dati sa pagpabakal sin illegal na droga para po ang tatuyang komunidad man is ligtas sa anuman na krimen pigdudulot kaining paggamit sin illegal na droga. Sa presente, nasa kustodiya na kan Gubat Municipal Police Station ang suspect as inahampang sa kasong pagbalgar sa Section 5 as in 11 kan Article 2 kan Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baratal tatak Bicol, Regine Boy.